Tamasa tanü osang agütsür. Osang azünger, Sangam Longkumer. Tongti osangtem yamai alitsü. Prime Minister Narendra Modi asüng 108buba Indian Science Congress nung o jembitsü. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarmai state nung pei lisopur kümzüka ayutsü asoshi delimitation inyakyim agütsü ta ashir. Aser alima jungalen International Year of Millet tejangraba tulu den iba dak sendakba aluyimba aser inyakyim balala awa o tenzüker. Tang osang tapensa agütsür. Prime Minister Narendra Modi asüng 11 dang anepdang video conferencing ajanga Indian Science Congress ISC nung o jembitsü. Taküm asoshi ISC tongti omenji Science and Technology for Sustainable Development with Women's Empowerment lir. Iba mapang tongtibang teinyaktsütem talisa terniknok maparen, tetsürtem temeten aser science and technology mapatem onüktem süoka jembitsü. Iba mungdang nung tatenertemi, tetsürtemi tesayuba mapa, bushitsüngdangba aser industry mapa nung koda temaba jenjang nung mayangsai inyaktsü aser science, technology, engineering, mathematics, shisa liok aser rongsen ketsüng arenba nung koda tali shilem agitsü aser agidaktsütsü item onüktem nung shisadok den agütsü. Kasa sentong nungsa tetsür mungin scientist-temi shisalen toyuba mapang akaba den tetsürtemi science and technology maparentem nung teka amoka inyakba mapatem sayuba mapang alitsü. Tanga sentongren balalatem ISC den külemi ayongzüka agütsü. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarmai delimitation inyakyim ajanga state nung pei lisopur tejangrabatem wazüka ayuba nung shilem tulu agitsü ta metetdaktsü. Guwahati nung osang benertem den jembidang Chief Minister ya shiba agi iba delimitation inyakyim ya non-political asütsü aser tesemshia nütsüng yingzük apir inyakyim agütsü ta ashir. Paisa iba maparen ajanga Assamese sensopur ajak asoshi temeten wazüka ayutsü timla ayur ta ashi. Maneni iba inyakyim ya kuli küptok dang masü saka atangji nung inyaktsü ta paisa shisem. Paisa ULFA Chief Paresh Baruah den yimjung alitsü jembishinü akaba dak sendakba nung ashiba agi, civil society lokti tentet balala ya ULFA lenir dang nüjisü onüktem yutsütsü asoshi ajungshitsü mepishia metetdaktsü. Sorkari ULFA-i akangba nüjisü onük dak ajemdaker tejembiba makateter ta ashi. Telongpurtem 179,029-i yaküm pei nokonü tokja temai adokogo ta paisa shisem. Election Commission of India-i state sorkar dang küm 2023 January 1 nungi delimitation inyakyim tembanga maru tashi administrative unit tasen lapokba anena atatsü tetoyuba agütsüogo. India nunga International Year of Millets 2023 koba dang IYM ta ajar, iba inyakyim balala Central Ministries, State sorkartem aser Indian Embassies tem nung tenzükogo. Department of Agriculture and Farmers Welfare ajanga India nunger indang jenjang alima ajunga dangi yoka IYM 2023 mangdang ataloktsü asoshi shilem balala agia inyaktsü. Ministry balalatem, state aser Indian Embassy tem ajak nem jenjang ajiba tajangzük aser iba luyimba maparen züindaktsütsü asoshi sentongtem ita balala nung ayongzüka agütsü tetuyuba agütsüogo. January ita asoshi IYM dak sendakba sentongtem Ministry of Sports and Youth Affairs-i ajayangtsü, Ministry anogo 15 agia sentongren balala 15 ayongzüka agütsü aser iba nung jenjang ajiba tajangzük indang video osang aser webinar aser Fit India app ajanga mungin asayertem, nutritionist aser fitness expert temi tesayuba balala ayongzüka agütsü. Chhattisgarh, Mizoram aser Rajasthan nem IYM dak sendakba maparentem agütsü asoshi January ita ya atatsüogo. Item state temi jenjang dak sendakba chiyungtsü ayokba balala, chiyungtsü aser benjong balala, aluyimertem shisadoktentem aser tanga inyakyim balala ayongzüktsü. Linük balala nung aliba India nunger embassy 110 lir ya iba mapa nung inyakyim balala agi shilem agitsü. G20 mensentem agidanga jenjang ya tongtibang chiyungtsü asütsü, aser tatener ajak nem jenjang ya jidangdakja aluyimertem den ajurutepdakja startup aser farmer producers organization tem den senden balala katsütsü. GST koba dang Gross Goods and Services Tax ta ajar, ibai December ita 2022 küm sarutetba sen ajak agi sen crore 1,49,000 liasü. Finance Ministry ashiba agi, tang GST revenue ya noklang nung 15 shilem agi taoba küm kasa ita nungi tang nungibo temaba lir ta metetdaktsü. Iba ita nungsa goods import nung noklang nung 8 shilem azük aser domestic transaction noklang nung 18 shilem taoba kümdang nungi tali liasü. Ministry sa ashiba agi, centre nung total revenue ji sen crore mirjang 63 noklang 3 tir liasü aser statetem nung crore mirjang 64 ser noklang 451 December ita settlement sülen asü ta metetdaktsü. Ibai All India Radio Kohima nungi maneni tanü osang agütsür. Iba kasa osang ya News on Air app aser AIR YouTube channel nunga tanaben angatettsü. Sorkari linük nung ayong balalatem mirjang ka dak tema nung rong tulu oliuratettsü asoshi tzü lenmangtem inyaka odaki ta metetdaktsü. Ayong tulutem nung terenlok mapa ren balala ajanga India nung cruise tourism sector nung langka tajung tenzüker asütsü. Prime Minister Narendra Modi Hogolbar anogo Kolkata yimtiba nung tanabuba National Ganga Council senden ketdangsa lenidang item o ya ashi. Tang ita 13 nung alima ajunga nung ayong nung senzüba cruise rong tulutiba Kashi nungi Bangladesh ajanga Dibrugarh tashi kilometer mirjang 2 ser noklang 3 jaja tenzüktsü ta sangdong. Prime Minister sa Jan Andolan aser nüburtemi teyaritep aser amalitep balala ajanga ayongtem merüktettsü mapa nung nüngdakba indang khurettem lemsatepa liasü. Minister of State for Science and Technology, Dr. Jitendra Singh-i ashiba agi, tang Amrit Kaal mapang nung Science and Technology mapa rentem ya local level tashi nung aoa aoba ajanga India ya alima nung research aser innovation mapa tesepti ka akümtsü nung teyari angutsü ta ashi. New Delhi nung yashi jembidang, Dr. Singh-i küm 2023 küm nükla yagi küm 2047 tashi nung India kulisütsü ta ashi. Paisa Council of Scientific and Industrial Research-i Green Hydrogen aser Biotechnology Department-i tashidak tasen balala adokba anema vaccine tasen adokba nung temulung agütsütsü ta metetdaktsü. Dr. Singh-i sa linük nung blue economy mapa rentem tali renloktsü asoshi Earth Science Ministry-i inyaktsü tamang akar ta metetdaktsü. India-i Pakistan dang India nunger angubur 631 aser civilian ana tebokdak alibatem shirnok jail term tembanger ali item salatsü ashi. Ministry of External Affairs ajanga ashiba agi angubur 30 civilian 22 shirnok Pakistan nunger ket nung tebokdak ali item ajak nem consular access agütsütsü tetuyuba agütsüogo. Linük ana tsüngda kümshia January 1 aser July 1 anogotem nung teti benshia aliba maparen koba mapang nung tebokdak alirtem aser anguburtem melenteper iba dak ajemdaker iba osang ya India-i Pakistan-i shiogogo. Küm 28 Framework Pact dak ajemdaker iba inyakimya akar aser India ya Pakistan nunger civilian 339 aser angubur 95 tashi India nunger ket nung tebokdak lir ta metetdaktsü. Anil Kumar Lahoti, Chairman and Chief Executive Officer of Railway Board tasemba asütsü asoshi mapa benokogo. Anil Kumar Lahoti nem iba mapa bendaktsütsü asoshi Appointment Committee of the Cabinet ajanga telemtetba agi. Lahoti-i Railway Board Infrastructure nung züngsemsa liasü. Lahoti küm 36 tashi railway nung inyaka arudar aser Central Northern, North Central, Western and West Central Railways aser Railway Board tem nung shilem balala agia aruogo. 76buba National Football Championship for Hero Santosh Trophy 2022-23 Deobar anogo Assam nung akadang, Asayer Hailioyebi Irangao ajanga goal agüja Nagaland-i kidanger Assam 3-1 agi kokogo. Nagaland team asoshi ibai asembuba takokba aser point 9 koba group asem nung Uttar Pradesh aser Tamil Nadu tsükdakja group nung temaba jenjang tongtetogo. Nagaland-i kodanga Santosh Trophy nung final round-i midang asünung, tang mapang ya kokyonga atunungbo otsüshitsüka asütsü. Nagaland striker Irangaoi minute 24buba nung goal ka, aser 47buba minute nung goal ka ta metsükja. Aser half time sülen Pursenepia Nagaland asoshi goal ka agütsü Nagaland-i goal 3 tazüngla agi Assam kokogo. G Tekai Assam asoshi goal ka agütsü saka mapang tonga asaya tembang. Nagaland-i Goa den January 3 nü aser Arunachal Pradesh den January 5 nung ta final ya tutsü asoshi saiteptsü. Osang tema osang tongtitem ken lepshir. Prime Minister Narendra Modi asüng 108buba Indian Science Congress nung ngujembitsü. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma-i state nung pei lisopur kümzüka ayutsü asoshi delimitation inyakyim agütsü ta ashir. Aser alima ajunga len International Year of Millet tejangraba tulu den iba dak sendakba aluyimbaren aser inyakyim balala awa ao tenzüker. Tanü osang yangi atemer, asenoki commercial sentong balala aser Samaro teloki ken atemba angadi.